giyói maramarir mazé lagatar asó de óile, incáallah, añárar koumor uottí, uore ekkán rahámot ekkán uriyóre aiyér de, cóhid ókkolor doroja loiyóre rahámot ekkán uriyóre aiyér de yián añárar koumor átor mazé wujudot táibo. Ham yián zari asé de óile. Worna rahámot aiyér de yián Mogor átot zaiyóre foribó goi. Kiyá? Layek manúic nái. Layek manúic nái. Beggún nalayek. Ham yiánoré kontrol gorí, wujudor mazé mozbut goríyóre raái fare de, héndilla hodún militari lage, héndilla hodún decór polisi bas lage, héndilla hodún opozicon manúic lage, héndilla hodún pozicon manúic lage, mozbut kursi ola manúic lage, hín beggún lage. 1 bosór, 6 mac, 2 bosór, 5 bosór, 1 mac, 2 mac. Zeto dinor mazé mamala yián fata óiyore, uriyore mumikká aiyér. Duniyar mamala eçé de Yukreinot de eçé solat táibo. Hailla kúb solibo. Aijja 24 gónta, 48 gónta thaim diyé de ere, jazakallah khair. 48 gónta thaim diyé de ere 20 gónta ya zargói, ar ho gónta asé. Maramari kúb solibo. Hotókkone cúru óibo biccá nái, duniyai sai táikke thaim diyé de tolla. Lekin bisar añárar gán añárattú solat táibo. Te tolla añára ekkán ziyán digiri fair, yián añára digiri faiyum de añára wujudor mazé tákidde óile. Wujudor mazé tákidde óile. Tóile híyan wujudor mazé tákidde ere Mogor uore yó ekkán plankit fori giyói. Mogor uore yó ekkán de asé ki fori giyói? Golle ekkán fori giyói. Busidongor mazé Moge goijjé de yián. Musolmanore jenosaid goijjé de, nosol hótom goijjé de, górbari fura diyé de, Busidongor mazé Mogor uore fori giyói. Héndilla Mondur mazé yó fori giyói. Rasidongot fori giyói beci beci riport ókkol. Tuáñrar mehénnotiri. Decót asé de bái, endor mehénnotiri. Foto wagaira diyé, bidiyo wagaira diyé, héneri. Fori giyói Mogor uore. Toh Moge zodi añárare nissú nabud gorí félai fare de óile, í añárar uore rahámot aiyóre yó añárare loot no faile rahámot goli zaibo goi. Kiyá fozor azan dili? Fozor azan dibar agottí, mizzi azanor agottí, en hoddúr mizzi mani azan doiya moloi sáb. Azanor agottí foóñitta Allar ottú firista nazel gorí de, góror doroza baijja firista yá aiyóre. Hone ki ebadot gorér né sagói? Hone ki Allattú mager né sagói? Allah akéri asmanor lamat asmanot aiyóre koumor awasore fúne, hone ki mager né? Ó magoinna ókkol, magoinna, maga, tuáñrattú kiccú lager né? Añáre hoó, Allaye hoódde, aññí tuáñrare dir. Ó insán ókkol, tuáñrattú kiccú lagile añáre hoó, aññí tuáñrare dir, Allah hoódde. Akéri asmanot aiyóre fozoror age, ó bi fottin, ó bi fottin. Baade rahámotor bandal ókkol loiyóre doroza, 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 fozoror nuwas foitto, nuwasor ottót, nuwasor age, doroza, doroza, doroza di feçá, doroza baijja. Rahámot loiya asó né? Rahámot loiya asó né? Firista ókkol golti, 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 golti gúre. Rahámot loiya asó né? Eé? Loiya asó né? Zettór rahámot loiya, zará gúm táikke, as-salatu khairun minan nawm, zará gúm táikke, ítarar rahámotin basi giyói. Toi Allar eçe zaiyóre, ya Allah, beci basi giyói, manúic beci issá gúm. Toi iín hoçé ittam, doriyat félai diyói, faárot félai diyói. Hádise Kurane beci sobut der iínoré. Da faárot félai diyé, doriyat félai diyé. Doriyat mas beci ói giyói, tuáñttú neçattú uçiyóre mas saitó zaga forer. Tuáñttú neçattú uçiyóre murat dargó haitó zaga forer. Kiyá? Fozor ottót accíl ottót no ólo. Etálla. Eçe dháli diyé, tuñí híntu tuai aníyore hoór, hoto lati gucá hoór. Keén? Yaiyo, Allar rahámot aibó de ottót, tuñí zettór mazé decór mazé wujudot no táiba, decót wujudot no táiba, tuáñre hé sular mazé loot no failé, rahámotin doriyat zeén félai diyé, murat félai diyé, Mogor uore fori zaibói. Wujudot ze asé, tar uore fori zaibói. Tuáñr uore no táibo. Tuñí hoógoi abbar lati gucá háiyore, abbar gorógoi ham. Abbar gorógoi ham. Accá, ene, etálla Diyan motolob, foila motolob, Allaré razi goríbar niyot goró.